Do Karlových Varů. A jestli to, no, anebo jestli to levnější, takže bych si koupil pamatuju, jako spolu. Ne. Jo, jenom tam. Zpátky. Může být dva. Omlouváme se za zpoždění. Rychlík číslo 610 Svatava společnosti České dráhy ve směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd ve 12 hodin 9 minut, který dále pokračuje ve směru Cheb. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 10 minut bude na svém odjezdu asi 10 minut opožděn. Welcome to the bar. Can I get you a drink? Blame it on the Henny, blame it on the goose. Got you feeling dizzy. Blame it on the alcohol. Blame it on the yeah, cause I got it like that. Flow so smooth like I got it on tap. Yeah, and I'ma say it be a good night while I'm on my Yingling, while I'm drinking Bud Light. Can you get it when you miss me? Like I'm with whiskey, drinking Jim Beam. Yeah, baby, do you do it that way? Do you do that? Do you take a ray? Yeah, you know that I'm a beast when I kill it on the beach. Like it's sex on the beach, like it's Malibu. Take it to the California way, cause we do it, yeah, baby, we can Californicate like we on that. Iced up, yeah, on the floor, get it mic'd up. I put it down like this, 24/7, let me have the fucking get it, Seagram 7 night. Blame it on the alcohol, blame it on the vodka, blame it on the Henny, blame it on the catch me dizzy. Alcohol, blame it on the alcohol. On the Adderall and Red Bull, like my name is JoJo, like I'm ripping all these shots that it's so cold. You don't even know, yo. Damn, I can get it so cold like it's froyo. Yeah, that's my flow, yo. Get it? Don't if you want it when you see it when I spit it. Damn, cause I can hit it with a gold like I'm drinking on my vodka like the shit was pinnacle. But I'm on the shit. Yeah, take a rainy day. You can see it in Cincinnati cause you know it when I play. When I'm on this, baby, do you feel this? When I go and scream it out, baby, can you hear this? Yeah, I walk the bar. You wanna come with me? What you think? Yeah, baby, let me buy you a drink. That's how we get go. Baby, let me hear before I let go, like got you in the zone, blame it on the alcohol. Za náma chodí. Asi na nás je vidět, že jsme to, ne? Co to říká? Fanoušikové. Hej, ta z Karlových Klášterce. No teď právě. Jdete taky na tu Minecraft. Jo. Jak jsi to poznala? Co nás takhle v autobuse tak ona na internet. A od není tady, aby si... A kde to je? V Tesku, to je o kousek dál. No, to je dál. To je jako o kousek dál o kolik? 3 hodin to je. Nebo 3 to víme. Jako vážně, jo? Teď tady je napsáno, tam je napsáno, že je to tady. Ne, to je OC Variády a to je OC Fontáně a to je Tesco. Blame it on the vodka, blame it on the Henny, blame it on the catch me dizzy. Alcohol, blame it on the alcohol. On the Adderall and Red Bull, like my name is JoJo, like I'm ripping all these shots that it's so cold. You don't even know, yo. Damn, I can get it so cold like it's froyo. Yeah, that's my flow, yo. Get it? Don't if you want it when you see it. Ano, slyšet? Tak Pimlare, funguje to, můžeš. Ahoj. Čau! To jste se všichni přišli podívat na nás? Ne. Cože? A jenom na nás dva? Ne! Na koho jste se nejvíc těšili? Já jsem nerozuměl ještě jednou. Vůbec mi už nebylo 18. Prostě křičíte. My jsme si tady všichni mohli představit, protože jsme nepřijeli sami, jsme úplně neuvěřili, že vás přijelo tolik. To stalo pěkný prachy. Budeš na YouTube. Pozdrav Papiho. Kluci,
Vy víte, o co tady bude teďko, že jo? Já jsem vám to říkal za sedačce, jak se na to tváří způsob, na ty otázky. Já jsem si přečetl jenom jednu, takže nevím. Ale viděl jsi ode mě ten tag z toho otázek, no tak to jsou ty přesně ty samé otázky, protože ten tag je o tom, že... Another down, hey, bartender, get another round, like, blame it on, yeah, blame it on the show. Got you in the zone, blame it on the alcohol, blame it on the alcohol, blame it on the back, blame it on the Henny, blame it on the clothes, got you feeling dizzy, blame it on the A šipičku. Kurva, já udělal. A šipičku. Děkuji. Prosím. Prosím? Jo, taky. To je úkol. Český jazyk. To je úkol z češtiny, jo. Jestli chceš, tak mu ho můžeš vypracovat. Já si k tomu připíšu, jo? Ale sanda. Učitelka. Natáčíme. To esku vypadá hrozně. When you with me, when you get it, when you hit it, I don't know if you can see it in my mind, and when I feel it, I'ma do it. Yeah, take it from the bar. Do you see what you like? See it from afar. You can order up, baby, and take another down. Hey, bartender, get another round. Like, yeah, blame it on the show. Got you in the zone. Blame it on the alcohol. Blame it on the alcohol. Blame it on the back. Blame it on the Henny. Blame it on the cruise. Got you feeling dizzy. Blame it on the alcohol. Yeah. Kolik mi zbylo z dnešního LP turné? Přijela jsem s 600 a mám 10 korun, 12 korun, 22 korun. Čekej, zaostří, neho zaostřit. No, můžeš. 23 korun a 10 kuna. A já jo. Což je dávno, protože autobus do školy stojí 26, Já takže já nemůžu ani do školy. Podržte. Já mám 2 rohlíky od ty Smusy a Atyho a I walk the bar, you wanna come with me, what you think? Yeah, baby, let me buy you a drink. That's how we get go. Baby, let me hear before I let go. Like, got you in the zone. Blame it on the alcohol. Blame it on the